Na, rolling. Ito guys. Okay, start na yan. Start na yan. Guys, king of kabading. Okay na, kanan lang, kanan. Guys, kanan lang, kanan. Ayan guys. Banat. Yun, may bumanat. Ayan, breakaway natin. Boss NJ. Ayan, bagong bike. Bagong road bike. Pataki na. Adis. Sponsored by Boss Daboy and Junior Pudukay. Ayan. Nalalaman yan. Kapit. Yun, bumanat si Minjay. Wagwat pala. Hop. Break ko, inabot na. Tingnan natin kung sino ka-counter dito. Kumanter si Andre. Check. Hop. Parking. Pagwat. Hop, minor. Patay, ayan. Pagkati, ano to? Candy. Tenet. Rich. Kanan na, kanan. Kanan. Sabugin nyo. Andito pa si bro. Ayan si bro, oh. Ayan. Sabugin nyo na. Itong may rector, matihan. Finish line sa may kubo, ha. Sa may kubo ang finish line. Ayan guys. Nandito pa si Minjay. Nakapit pa. Ayan. Hop. Tumutulin na, tumutulin. Pinanatan ni Andre. Bumigay. Oh, GR King pala. Bumigay. Ayan, patay. Pinanatan ni RK. Kapit, isin nyo. Putik, ayan na yun. Ito,
ka? Cover. Ito na. Idikit. Dikit mo na, idikit mo na. Putik, idikit nyo na yan. Minjay, kapit mo, Minjay, kapit. Yan. Tay, dikit nyo na. Yan guys. Okay, maganda dyan. Ito. 6 sila, 6. Ayun, minabot. Patay ka ngayon, King. Mahihirapan ka dito. Ang finish line sa taas ha, sa taas. Yung sa may kubo. Yun na, malakas yan. Yun na. Yeah, yung dulo ha, yung dulo, yung dulo. Ito na guys. What? Yan, napuputol-putol. Kakaputol-putol. Alaman. Layo pa yan. Yung dulo yung pinakano dyan, makunat dyan. Kanan na, kanan, kanan. Kanan! Kanan! Malayo pa yan ha, malayo pa yan. Kanan! Kanan! Layo pa yan. Kanan na! Kanan! Ay, bumigay. Ganyan. 4 na lang. 4 na lang sila guys. Oh, bumigay din. Bumigay. 2 na lang. Randy, 2 na lang kayo. Arking. Bumigay na. Sa taas ang finish line mismo. Sa may coffee shop. Sa D-Champ. Ayan, lakas nila ganito. Tignan natin kung kakakata na ni Arking. Agwat na, 2. Ayan. Ito na nga. Mukhang ayan, ninangatan. Tignan natin kung lalabas si Arking. Ayan, yung kaya ano. Ayun. Woo! Arking pa rin. Ito, pangatlo. Pangatlo, Randy. Pang-4. Putang ina, sakit. Sayang. Pang-4. Yan, Minjay. Pang-6. Kill. Ayan. Wala. Oh!